Yeah, Berauno, Squadjer, Berauno. Yan, sige tuloy mo yan. Yun, lumutang na. Uy, hindi. Ayun, go ahead. Dito ba yun? Bumalik na naman yung chopper nating nagpipid ng construction. Ayan, tira 1, tira 2. Oo nga. Ayan. Pero yan, kilala natin yan. Kasi naman yan. Kasi nakakausap naman natin siguro yan. Dito sa yan, sa bottom. Ewan ko ba? Oo. Ranger. Isa lang. Kaya natin din yung gawin. Ay, naku. Go. Or pwede na nagmo-monitor siya sa atin ng nakakuros pa. Eh, walang susi pala yung kanyang UHF site. At yun, merong ganyan. Nakakalimutan niya. Go. Ayun. Baka posible. Ayun. Well, anyway, baka manawatin naman ulit yan. Pero malamang kilala natin talaga yan. Ayun, sige, Tito Dad. Sige, may message ko na lang pala. Kung ano yung pwedeng ipares dito. Sige pa. Ayos na. Roger. Ganyan yung kay Lima Fox sa akin na Tito Vice, di ba? Oo, hindi mapakasaka yung kay Vice. Go ahead. Yukohon, go. Roger. Abutin natin yung lubid ko yan. Ay, nako. Ay, gigi. Roger. Bumap. Ayan lang ha, bumap. Sige, bumap pa, para makuha natin yung lubid. Sige, bumap pa. So, kati ba sa'yo, ano? Tanto. Tito Bitoy. Sige, bumap pa. Sige, bumap pa. Boy, para. Sige ka pang kanan. Nipis. Sige ka po pa. Ogong pa. Tigil. Walang gapang muna ha. Berauno tayo. Ono. Tigil. Tambay. Berauno ulit. Ono, tigil. May kayo sir, tambay. Aria. Tigil.
Bira uno. Uno, alalay lang ha. Uno bira. Tik-pitik lang. Uno bira. Uno bira. Uno. Uno. Uno bira. Uno. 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 Uno pa. Tigil.